Tere, ilusat pärastlõunat teile Tartust. Tartu Ülikooli spordihoones on algamas siis Kredit 24 Balti liiga finaalturniir ja nii varases päevamängus juba kohtuvad siis kell 5 Saaremaa võrkpalliklubi ja RTU Robert Sartse. Ja tegu on siis esimese poolfinaaliga ja võitja läheb finaali. Teises õhtuses poolfinaalis kell 20 kohtuvad siis Pärnu võrkpalliklubi ja Bigbank Tartu ja tänas ülekande toob teeni postimees.ee ja mängu kommentaator on Gert Kärner, nii et soovime teile loodetavasti põnevat võrkpalliõhtut, mis võib lõppeda alles siis kell 10.11 õhtul. Nii, aga läheb siis RTU pallima, RTU algasetus Abolins, Visotskis, Karklav, Savorotins, Nazarovs, Avdejevs, Saaremaal siis Makovski, Pööm, Allik, ja libero Johan Vahter, Harri Palmar ja Edi Rivera. Nii, mäng on alanud. Hästi on käes Saaremaal serv. Läheb kahetsooni tõste ja number 1 Sam Pööm lööb selle palli blokist auti, et jällegi ei ole nüüd väga pikk. Ega võimas mängumees ka tehnika mõttes, aga ikkagi on Saaremaad siin vedanud vajalikel hetkedel ja need pallid ikkagi ära löönud, kas siis blokist auti või need pallid ikkagi vastaste poole peale ehitanud. Nagu ka praegu nägime, blokist auti Sam Pööm ja seis on 1-0 Saarema juhtimas. Ari Palmar pallimas, servästi käes riial keskelt ründavad, seal on blokk ees, Visotskis tõstmas. No nii, väga uimaselt läks Avdejevs nurgaründaja seda palli pigem võib öelda siis anitama ja toob punkti juurde. Vaatame veel kordusest on näha siis jah, et tõste jäi lühikesest, aga Saarema ebakorrektsest blokist autis läheb ja seis on 1-1. Ja pallimas siis RTU ja Avdejevs. Nii, serv on Saaremal käes Makovski. Nii, ja number 14 peaks olema siis Fabian Plak, Saarema võrkpalliklubi tempa ründaja ja toob siis teise punkti juurde ja seis on 2-1. Nii, ja pallima läheb siis Saarema võrkpalliklubi ja Sam Pööm. Nii, hea palling, nüüd on kontrapall saarlastel, vaatame kuidas lahendavad. Tagatliinist ja Edi Rivera ja seis on 3-1. Ja Edi Rivera siis ka vaieldamatu Saarema liider on viimastel kuudel ja väga ilus tagatliini rünnak, seisuks 3-1. Ja pallimas endiselt Sam Pööm. Nii, serv on käes riial. No huvitav kombinatsioon, aga kas nüüd oli seal tross või blokk? Kohtunikud jätavad palli mängu. Karli Allik on nüüd blokkis kinni ja seis on 2-3. Karli Allik siis blokkis kinni nurgas ja seis on siis 2-3. Nii et küllaki põnevalt on see esimene game alanud poolfinaalile kohaselt. Ja pallimas siis RTU meeskond. Nii, Vahter võtab vastu, Makovski tõstab. Pööm tagant liinist, aga seal on blokk ees ja blokkist auti näitavad kohtunikud. Ja mängu kohtunikud, esimene kohtunik siis Erko Varblane ja teine kohtunik siis Roland Spisevs Lätist ja Erko Varblane Eestist. Ja seis on siis 4-2. Ja Karli Allik siis pallimas. Tugev üppelt palling, Visotskis tõstab. Jällegi kahetsooni, number 9 ei löö sealt palli punktiks, kelleks on siis Karklavs. Pööm, seekord Pööm blokkis kinni ja seis on 3-4. Seis on siis 3-4, vaid üks punkt lahutab siis Riiat hetkel Saaremaast ja on siis väga põnev game algus. Ja pallimas siis RTU meeskond. Nii, aga läheb palling auti ja seis on 5-3. Ja sellist kahepunktilist edu siis Saarem on hetkel hoidnud ja pallima läheb siis Fabian Plak, number 14, kellelt peaks tulema siis planeeriv palling. Nii, serv ei ole käes RTU-l ja mida vilistavad kohtunikud? Et võrgu puude RTU-le Läti kohtunik näitab ja seis on 6-3. Oli selline ebamugav vastuvõtt
RTU sidemängija jaoks ja saabki siis lihtsa punkti Saaremaa. Ja seis on 6-3 ja Fabian Black pallimas. Nii, serv on käes RTU-l, keskelt proovivad ja jällegi ebakorrektne blokk seal Rivieral ja Palmaril ja küllaltki madala tõste ikkagi RTU suudab punktiks lüüa. Seal käte vahelt pall põrandale maha ja seis on siis 6-4 on Saaremaa hetkel juhtimas. Saaremaa fänne on päris palju siia tulnud. Lätlastest fänne on päris vähe, nii et vaatame, mis siis siin peale jääb. Kummade fännid jõud, kas siis Saaremaa või RTU. Aga hetkel ilus rünnak lätlastelt ja seis on siis 6-5 vaid Saaremaa kasuks. Ja pallimas RTU meeskond. Ja vaatame tulemas siis hüppelt palling. Nii Saaremal on serv käes. Makovski keskele, Harri Palmarele ära. Nii Vitsotskis tõstmas. Nii, number 9 ründab selle palli auti, kelleks on siis diagonaalründaja Karklavs. Nii, endiselt Makovski pallimas sai siis vajaliku 7. punkti Saaremaa ja vaatame siis Makovski pallingut. Aga võrku läheb see ja seis on siis 6-7 RTU poole pealt vaadatuna. Ja number 18 temparündaja Nazarovs pallimas RTU meeskonnas. Nii, Makovski tõstmas. Pöömil tõste madal. Nüüd on kontrapall võimalus viigistada RTU-l. No kerge tõksele toovad saadlased ära. Allik, oi, nüüd Karli lükkab kahe käega selle palli võrku, aga mõte oli hea, et lükata see pall siia kahe tsooni sidemängija peale, et võtta siis sidemängija kohe mängust välja, aga ei õnnestunud ja seis on 7-7. Ja pallimas siis RTU meeskond. Kas suudavad lätlased nüüd juhtima minna? Keskelt ründame ja Harri Palmar punktiks. 8-7. Ja tehniline timeout. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse- ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Nii, seis on 8-7, on Saaremaa juhtimas ja pallimas siis Saaremaa võrkpalliklubi ja peaks olema selleks Edi Rivera. Nii, aga võrku läheb. Närvilisust on serviga kuidagi Saaremaal ja ütleme nii, et selle game esimese pooles löödud serviga läheks Saaremaal täna küll väga raskeks seda mängu võita, aga vaatame, mida siis tulevik toob. Seis on 8-8 ja RTU pallimas. Nii planeeriv palling, Rivera võtab vastu, Makovski ja keskelt lööb ära ikkagi jällegi Harri Palmar ja Saaremaal on temporündajate osakond hea, et kui kuskilt mujalt ei saa maha, siis keskelt ikka ja seis on 9-8. Ja pallimas siis Harri Palmar. Nii, serv enam vähem käes RTU-l, kahe tsooni tõste. Nii, mida näitavad piirikohtunikud, et sees pall ja ilus rünnak. Ilus rünnak oli see ja punkti juurde siis
RTU-le number 19 Avdejev, see oli see, kes palli maha lõi 9-9. Esimene game määrava tähtsusega siin kohtumises, et vaatame, kes selle võita suudab. Ja Avdejev pallimas. Ja lööbäs Avdejev ja nüüd esimest korda siis selles gameis läheb juhtima RTU meeskond. Ja Saarema varumängijate pink on ka seal natukene murelike nägudega, et vaatame, kas need murelikud näod saavad ka varsti platsile midagi paremaks teha. Seis on 10-9, RTU juhtimas. Nii lihtne serv Saaremal käes. Ei tee keskelt see korda, aga Karli Allik nüüd võtab võrgust kinni kahjuks, läheb võrku ja tahtis teha sellise rannaliku hani, aga käsi läks liiga palju järgi Karlil ja punkt RTU-le. 11-9. Nii, aga auti RTU palling ja saab Saarema 10. punkti. Mõlemilt poolt selline kompamine käib, et vaatame, mis see game keskpaik toob, et hetkel on siis 11-10 ja Sam Böhm pallimas. Nii, saavad riiakad siis servi kätte, saavad kahetsoonist rünnata. Nii, kaitse siis ja Saarema palli kätte ja seis on 12-10 RTU-le. Siit ei tohiks nüüd siis Saarema seda vahet sisse lasta, et juba kaks punkti on siis RTU edu. Ja pallimas siis RTU meeskond. Aga serv võrku, väga palju servi vigu mõlemilt poolt. Number 14 tempo ründaja Savarotins ründas siis palli võrku. Nii, ja pallimas siis Karli Allik. Seis on 11-12. Nii, hea pallik Karli Visotskis, neljatsooni. Nii, aga blokist auti ründavad RTU mehed ja kaitses enam keegi järgi läinud, vaatame kordusest. Ilusasti blokist auti, jah, Makovski blokist auti. Läheb see pall seisuks 13-11. Nii, RTU pallimas. Nii, Makovski tõstmas, aga nüüd Edi Rivera lammutab ja 12-13. Väga ilus ründelöök Riverat. Nii, saab siis pallide taas Vabian Blak. Planeeriv palling, Riia lästi käes Visotskis. Neljatsooni, jällegi blokist auti raiutakse ja seis on 14-12. Ja natuke murelikuks teeb seda mänguga Saarema blokk, et ei ole korrektset blokki siin ette saadud ja blokki punkte vist üldsegi mitte. Nii, 14-12. Ja pallimas Abolins. Nii, serv on enam-vähem käes Saaremal. Tahaliini tõste, Böhm ja Sam Böhm jällegi keerab selle palli diagonaali punktiks. Väga ilusasti ranmega punktiks. Ja seis on 14-13. Ja pallimas Lukas Makovski, serv on käes RTU-l, keskelt proovivad. No ei saa kuidagi nüüd kaitses palle kätte ja ka blokki ka pidama Saarema, et 15-13 RTU juhtimas. Nagu üldmäng tundub küll RTU-l hetkel parem olevat, et rünnakuid paremini realiseeritud, kaitses paremini kätte saadud ja no servi vigu on Riial siin, et Tartu samamoodi, vabandust, et Saarema on samamoodi ja saab siis RTU taas pallida. Nii. Ebamugavalt pidi tõstma nüüd Makovski, aga Sam Böhm, no tee või Tina Tuhka, aga no see mees jällegi teeb, et ei ole väga pikka kasvu, aga ikkagi sealt keeras selle blokki kõrvalt selle palli punktiks seisuks 14-15. Nii, ja pallimas Saarema võrkpalliklubi Edi Rivera, nii kerge palling, hästi on käes Riial. Tahaliini tõste üle pikka aja, blokk on ees seal.
aga ei suuda lätlased päästa ja seis on 15-15. Treener on nüüd tuli vihane, et sidemängija Vissotskis selle pallin enam ei ulatunud lätlaste treener, aga sinna see palli kukkus. Nii, on siis viiginumbrid majas ja üks punkt minna siis tehnilise timeoutin. Ja Edi Rivera pallin. Nii, serv on käes, Rial. Aga tagant liinist number 9 on nüüd blokkis kinni Karklavs ja jällegi võibolla liiga palju seda Karklavsit otsitakse ja tehniline timeout. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Nii, oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihallis ja seis on siis 16-15 Saarema juhtimas esimes keimi esimeses poolfinaalis ja lihtne pallin saarlastelt Vissotskis tõstab neljatsooni. Nüüd on blokk pidama hakanud Saaremaal. Karklavs. Nii, on kaitse sea nüüd seal Johan Vahter, aga ei suuda Sam Pöön päästa enam ja punkt Ertuule 16-16. Ja jällegi siis viiginumbrid majas. Nii, viiginumbrid majas 16-16 ja pallimas siis R2. Nii, Makovski tõstab. Pööm ründab, aga mida näitavad kohtunikud? Näitavad, et outpall apelleeriti siin blokki puutele, aga ikkagi seda tundub, et ei olnud. Ja jällegi R2 juhtimas 17-16. Ja pallimas sidemängija Vissotski. Nii planeeriv palling, Allik võtab vastu, aga nüüd võrgu kohalt lüüaks ära, sest Karli Alliku vastuvõt läks natukene võrgu peale ja vilistatakse siis selline viga, et tagaliini mängija hüppas blokki ja sidemängija näitavad kohtunikud ja seis on 18-16. Vaatame, kas Saarema nüüd ka siin timeouti on võtmas, et on võistkond raskesse seisu jäänud esimeses kenis. Nii, Allik võtab vastu Makovski tõstmas. Allik saab uue võimaluse, aga ei löö Karli seda palli maha. Nüüd vilistati siis kaks puudet RTU-le, et selline ebatraditsiooniline asend. Vaatame, kas me kordusest näeme. Selline ebatraditsiooniline asend sööduks ja kohtunikud selle ära vilistavad ja lätlased väga ei vaida ka. Seis on 18-17, RTU on juhtimis. Ja Harri Palmar on pallimas, väga hea palling, ei ole serv kõige paremini käes, neljatsooni tõste. Saarema, no ei saa kaitses need palli kätte, Vissotskis tõstmas. Ja number 9 lööb selle palli punktiks Karklavs. Blokki kaitse pallid Saaremaal ja jätavad praegu soovida, et ei suudata neid kaitses korralikult kätte saada, et sidemängija tõsta saaks. Ja on paanikaks põhjust hetkel Saaremaal, sest seis on 19-17 ja tiitli kaitse on jäänud esimeses poolfinaalis, esimeses keimis raskesse seisu. Nii, Allik võtab vastu Rivera tõstmas. Nii, Allik on tõste kaugel. Rünnakust asja ei saa, Vissotskis tõstmas. Keskelt onnitatakse. No ei saa kaitses Saarema nüüd palli kätte 27-17 ja vaatame, kas Urmas Tali on võtmas ka timeouti. Täpselt nii on. Timeout.
Nii et need, kes kõik siin pakkusid enne mängu, et Saarema võidab selle mängu kinni silmine, et võtke näpust. Esimene game 27, RTU on juhtimas. Ja number 19 on siis Pallimas Avdejevs. Teine poolfinaal siis 20-0-0 siin samas Tartu Bigbank ja Pärnu võrkpalliklubi, nii et tasub tulla vaatame, kes on siin lähedal. Nii, aga nüüd pannakse äska veel takkaotsa ja 21-17 läheb see pall siis Ediri veerast välja ja no tundub, et mõnuga paneb see number 19 Avdejevs seda servi praegu ja kuidagi vabalt mängivad Ertu mehed. Neile seda favoriidikoormat kaela ei riputatud enne seda mängu. Saaremal on kindel favoriidikoorem hetkel kaelas ja on seda on ka praegu nägudest näha. Nii, aga Sam Pööm nüüd diagonaali. No ilmselt RTU mehed ei ole aru saanud, et see mees lööb ainult diagonaali. Et ma ei tea, pikipiiri ei väga arva, et kas ta üldse oskabki pikipiiri lüüa naljaga pooleks. Aga taob nüüd palle Pööm maha kogu aeg sinna diagonaali. Ja väga ilus rünnak Sam Pöömilt ja seis on 21-18 RTUle. Nii, Pööm Pallimas, Vissotskis. Keskelt lüüakse ära ja Saaremad ilmselt teeb ka murelikuks hetkel RTU väga hea vastuvõtt, et praktiliselt jällegi ühe blokki vastu mängiti keskelt ja lüüakse punkt ära 22-18. Nii, ja Pallimas siis Läti fänkoori hüüete saatel RTU meeskond. Nii, Allik ei saa servi kätte Rivera tõstmas. See on Pööm ründamas. Nii, vaatame, kas suudavad lätlased päästa. Suudavad selle palli päästavad. Vaatame, Makovski tõstad keskele. Ja nüüd lööb ära. Nüüd plakk lööb ära ja 19-22. No, Saarema võistkond ilmestab tegelikult see, et korduvalt küll euromängudes, küll Baltiliga mängudes on nad seal ka viimases mängus Ekapilisi ja eelviimase mängus Ekapilisi vastu olid nad seal ka keimi lõpus 2-3 punktiga taga, aga nad on need kõik keimid enamuses võitnud, küll mitte euromängudes. Nii et vaatame, kas Saarema seda keimi suudab veel võita siin. Seisul 19-22. Nii ja Pallimas siis on Karli Allik. Nii, Vissotskis tõstmas. Nii, Hani ei saada jällegi väga korralikult Saarema kaitses seda palli kätte. No milline punkt nüüd oleks Riveratud? Tegi siin Kristo Kollot pealööki, aga ei jäänud see pall maha. Saab uue võimaluse Rivera. Nii, Vissotskis, väga pehme on saarlaste rünnak. Aga lüüakse auti. Nüüd suurepärane kontrapall oli RTU-l. Treener ka siin laiutab käsi RTU-le ja auti see läheb ja 22-20. 22-20 on RTU eduseis ja time out Riiale. Saarema võrkpalliklubi fännid siis ergutavad oma võistkonda seisul 20-22. Ja Pallimas siis Karli Allik. Nii, Sotskis tõstmas. Ja löövad ära number 9. Karklavs lööb selle palli ära ja 23-20. Nüüd esimeses keimis on Saarema jäänud jällegi raskesse seisu ja nagu ütlesime, et korduvalt on Saarema nendest keimi lõppudest välja tulnud. Vaatame, kuidagi murelikuks teeb siin saarlaste sellised valged ja tujutud näod, et tõesti sellised pinged on meil peal praegu ja 23-20 ja Pallimas Karklavs. Nii, ei saa servi kätte Saarema korralikult. Rivera, küllalt hea tõste, aga ei löö seda palli punktiks. Nii, vaatame, uus võimalus, kuhu läheb tõste, et Saiks on väljakule tund sidemängija. Nii, aga Rivera nüüd ühesest blokist auti. Rivera ühesest blokist auti ja seis on siis 21-23.
ja Saaremaa on kaotusseisus. Nii, aga number 14 läheb pallima, kelleks on siis Fabian Plak 23-21. Nii, planeeriv palling, hästi on käes, Ertuul ja Hani, nüüd saavad saalased kätte, Palmar tõstab, Rivera, aga blokist auti ehitab selle palli Rivera ja 22-23 ja vaatame, kas Riia võtab ka time outi või mitte. Aga hetkel mitte. No vaikselt, vaikselt ronib jällegi Saarema siin järgi, et vaatame, kas saavad liigi kätte. Nii, hästi on käes Riial serv. Nii, blokist rajuti nüüd, aga ei saa kätte seda punkti Riia. Nüüd on blokk ees saarlastel. Rivera ei tea mitmedat korda äda tõstet peab lööma juba. No ei saa korralikult. Nüüd saab korralikult tõste. Ja blokist auti Edi Rivera. No uskumatult hea rammega on see vend ja keeras selle palli blokist auti. Ja kas tõesti jälle lätlased mängivad selle esimese geimi maha? 23-20 oli edu ja võetakse ka time out. Ühe mängija vahetus oleme veel maha maganud. Siim Põlluär, number 18, on ka väljakul Saaremaal ja artist saiks sidemängijana, et neil vendadel siis klapib oma vahel paremini kui siis Põlluär Makovskiga ja Pöömil siis saiksiga, nii et selline sidemängija diagonaalründaja paar ettel Saaremaal väljakul on 23-23 ja pallimas Fabian Plak. No nüüd ei tohiks servi viga teha vähemalt siin keimi lõpus. Aga äsaks läks see pall ja no... Hakkavad siis meie sõnad siin tõeks saama, millest rääkisime, et korduvalt on Saaremaa keimi lõppudes kaotusseisust välja roninud, aga see ei ole veel võit. 24-23. Ma arvan, et selle keimi kaotus nüüd Riiale üks jalad täiesti alt ära ja vaatame, kas nii läheb. 24-23. Nii, ei ole serv käes Riial. Kuuleb tõste. Karklaus. Võrgus vist oli seal keegi... Tundub, oli pall, aga igal juhul sees pall ja 24-24. No tõi siis Karklaavs palli välja, siin RTU peatreener ka siin appelleerib, et blokk oli võrgus, aga appelleerib siis teisele kohtunikule, kes on samuti lätlane, nii et meil eestlastel sellega siin midagi pistmist ei ole. Nii, aga nüüd äsaks siis RTU ja 25-24. Väga põnev esimene game esimeses poolfinaalis. Kes oli see number 5, Abolins. Ja vaatame siis Abolinsi pallingut. Nii, Saarema saab servi kätte, et Saiks usaldab Põlluäärt. Põlluäär ei löö seda palli maha, aga puterdavad ka lätlased ja 25-25. No ühe soki siin Eesti sport on täna läbi elanud juba, et teist soki, kui Saarema kaotaks RTU-le, ma arvan, et enam keegi siin üle ei elaks, nii et loodame, et Saarema siis võtab selle esimese game ikkagi ära ja siin Põlluäär on pallimas. Seis on 25-25. Kredit 24 meistriliiga esimene poolfinaal, esimene game. Nii, serv ebamugavalt võrgu kohal lätlastel, aga Saarema on kaitses ja... Oi, nüüd tuli Tsaiksil ja kaks puudet ja seis on 26-25. Väga halval hetkel kaks puudet Tartist Tsaiksil ja 26-25. Ja pallimas siis on Riia võistkond järjekordne game ball RTU-le 26-25. Nii, väike platsikuivatus ja saab see game siis jätkuda. Nii, serv ei ole käes Saaremaa. Saiks tõstmas Põlluäär.
Aga Põlluaar lööb ära, no on ka Põlluaar selliste keinge lõppude mees, et ikkagi lööb nüüd palle punkteks ja 26-26. Milline esimene keim siin, et kõik, kes siin Tartus või Tartu lähedal, jõuate kindlasti veel saali. See on alles siin mängu algus ja kogu selle õhtupooliku algus, nii et tasub tulla. Nii serv on käes Riial, kesked löövad, kaitses on Saarema hea. Aga nüüd sai punkti Artist Saiks, millise punkti, et lükkab selle palli siis sinna taha. Viie tsooni, kus on Riial täitsa tühi ja punkt juurde siis Saaremale. Nii, nüüd on siis Saaremaal game pall. Nii, vaatame nüüd lahendust. Aga blokist auti löövad Riia mehed selle palli ja oli see number 19 Avdejevs, kes seda tegi ja no 27-27, intriigi on siin esimeses keimis. Ja pallimas sidemängija Vissotskis. Nii, Allik võtab vastu. Nii, keskelt ei saa Saarema maha. Nii, kuhu läheb tõsta? Nelja tsooni. Blokist rajub auti see number 19 Avdejevs. Ta tema kuidagi rünnakule läheb väga aeglaselt ja aga ikkagi lööb randmega pallid punktiks ja 28-27, kui ma ei eksi, siis on see juba kolmas game palli RTU-le. Vaatame, kas see järjekordne tõste läheb siin game lõpus nüüd siin Põlluäärele või kellele, kõigepealt tuleb serv kätte saada. Nii, serv on käes. Saiks lükkab ise, et kaks punkti on Saiks siin game lõpus toonud. Ühe lükkas viie tsooni ja teise lükkas siia kolme tsooni ja 28-28. Nii, vaatame, kes läheb pallima. Harri Palmari ohtlikud üppelt pallingud võiks nüüd tulla siin. 28-28. Nii ongi, et palling on hea, Vissotskis tõstmas. Blokist auti ei saa Saarema blokki pidama, et käed ilmselt tuleks kuidagi nüüd üle viia sinna rohkeem. Et kägistada nüüd Riiakaid siin blokiga, aga ei, blokist auti ja 29-28. Ja time out Saaremale. Nii, 29-28 järjekordne game pall, vaatame, kas Saarema peab survele vastu ja kuhu läheb eelkõige nüüd tõste. Nii, Alliku peale läks serv, Saiks päästab, Alliku ründelöök. Nii, kontrapall nüüd lätlastel, aga ei suuda nelja puutega, lätlased ei suuda nüüd vabandus kolme puutega seda palli siis üle võrgu toimetada, et loetakse neile neli puudet, vaatame kordusest, Tross, teine puude, vabandus, see oli juba kolmas puude, jah, nii et jällegi väga lihtne punkt Saaremaale ja 29-29, vaatame, kas saame nüüd need kaks punkti kätte ja et saab siis game Saaremaale jääda või kuidas. Aga ei, lätlastel on teised plaanid ja 30-29. Blokk, jällegi see blokk, keskelt ei saa mees kinni ja kahe blokki vahet selle palli maha löödi. Fabian Plak jäi ka seal blokis hiljaks natukene. Vabandus Karli Alik jäi hiljaks ja seis on 30-29 ja järjekordne game pall RTU-le. Nii, väga kaugelt, et Saiks tõstma nüüd. Põlluäär blokis kinni ja blokis tauti. No milline mäng, 30-30, ei taha see game kuidagi ära lõppeda siin. 30-30 ja ilusasti blokis tauti jällegi siin Põlluäär. Juba 35 minutit on seda game mängitud. Aga võitja ei ole selge. 30-30 ja pallimas siis Karli Allik. Väga hea pallinga Allikult. Vissotskis tõstab.
Saaremaa saab kaitses kätte, kuuleb Saiksi tõste ikka Põlvärele, Põlvär anitab kõrge kaarega ja kukub see pall maha. Siim Põlvär, 31-30. Nüüd on siis järjekordne game pall Saaremaale. Ja vaatame siis Karli Alliku pallingut. Hüppelt palling. Nii, nüüd oleks ära lüüa. Plak seda palli lööma ei läinud. Saiks tõstab keskelt. Nüüd Plak anitab. Oi, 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 see jäi väga pehmeks. Ani, et ka Riia rünnak on pehme. Nüüd oleks vaja põmmutada. Siim Põlluäär. Aga Siim Põlluäär lööb auti. No milline mäng see võrkpall on, et kandiku peal tuuakse mõlemile võistkonnale võimalus ette, aga tuli nüüd Siim Põlluäär, et küll auti löök ja 31-31. Ja pallimas siis RTU meeskond. Aga auti läheb nüüd number 9 oli see Karklaavis ja seis on 32-31. Ja läheb pallima siis number 14 Plak, kes üldiselt ka serviga arva eksib, et vaatame, kuidas tema see planeeriv palling siis läheb. 32-31 game pall Saaremaale. Nii, serv on käes Riial. Nii, kohtunikud näitavad, et see on sees pall, aga tundus küll, et out pall oli see. Aga vaatame kordust. No ja, ikkagi sees vist, jah, näitab kordused. No intriigi on tekkimas siin, et piirikohtunik näitas sisse ja kõik on korras. Nii et 32-32. Ja pallimas siis RTU meeskond. Hüppelt palling, võtab Vahter vastu, Saiks tõstab. Aga nüüd Rivera ei löö ära, suurepärane kontrapall RTU-l. Ja blokist raius seal Avdijevs, aga jäänud pall maha. Saame rünnata, Rivera blokis kinni. Allik on tõstmas. Rivera, nüüd Edi Rivera, bloki kõrvalt pikki piiri ja 33-32. No ja, vaatame siis kaua see game kestab, et 33-32. Tablool igal juhul veel kahekohalise punkte on, mida panna, et vaevalt see game nüüd kolmekohaliste punktidega läheb ja 33-32 ja Siim Põlluäär on siis pallimas. Nii, ja vaatame siis Siimu pallingut. Oi, kas nüüd Tartu Ülikooli spordiali võrk päästis Saaremaa võistkonna 34-32 ja jääme ootame teist game ja kuna Saaremaa on siin suurtes raskustes, siis laseme nüüd kommenteerimispulti ka Saaremaa võrkpalliklubi kommentaatori Alver Kivi, ehk siis enda 7. mehe platsil. Tarvikute veebipood vbh24.ee Roto katusagende maaletooja vbh24.ee. Parim valik selge see ehituse ABC. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank.
Tartu millihelbed, väe ja rõõmuga. Saaremaa Veski, restoran ajaloolises tuulikus. Menüüs Saaremaa metsade ulukiliha, kohalik kala, saaremaised joogid. Erinäolised ruumid sündmuse korraldamiseks. Muusikud, rahvatantsijad, käsitöötoad, kokakoolid. Saaremaa Veski, mõnus kodune koht kogu perele. aiamaja24.ee Meie e-poest leiad üle 100 erineva majamudeli. Väikesed aiamajad, suvilad ja suured aiamajad, aiakuuri, puidust garaasid ja autovarjualused, aiasaunad, grillmajad, tuhanded õnnelikud kliendid üle Euroopa. aiamaja24.ee Autos koos sõites on meil aega omavahel päriselt rääkida. Elke hoolitseb selle eest, et sul oleks kvaliteetne alati korras Toyota. Et sina saaksid anda teekonnale väärtuse. Sinu Toyota, meie kirg. Elke. Rõõm on olla tagasi Tartu Ülikooli spordihoones, kus on käimas Grid 24 võrkpalliliiga poolfinaal kohtumine RTÜ Robertsaatse ja Saaremaa vahel. Pea 40 minutit kestnud esimese geimi Saaremaa lõpuks enda kasuks kallutas 34-32 ja üsna tihti on nii, et kui sellised pikad ja punkti heitluses kulgevad geimid oma lõpplahenduse saavad, siis võitja saab endale kui tiivad. Saarlased tõmbasid siis selles lõpuheitluses esimeses geimis pikema kõrre. Siin kommentaatori puldis tegime ka väikese vahetuse, sest näha on, et tänane võrkpalliõhtu saab siin spordihoones olema päris pikk. Teine geim on siis juba käima läinud ja Läti on saanud kätte esimese punkti. Saarlased on teinud pisut jälle vangerdust, toonud tagasi väljakule Sam Baumi ja Lukas Makovski, siis mehed, kes mängu esimeses geimis alustasid ja geimi lõpetasid siis Urmas Tali juhendatavast meeskonnast sidemängija on Artis Saiks ja diagonaali koha peal Siim Põlvär. On Urmas Tallil olemas selline luksus, et võrdseid mehi pingil on palju, saab teha vahetusi ja ilmselt võib kujuneda ka nii, et mida pikemaks see mäng läheb, seda suuremad plussid Saarema poole kalduvad ja seda just füüsilist poolt silmas pidades ja ega RTÜ Robertsaatse pluss just see füüsiline pool läbi hoo eriti ei ole olnud, aga mäng on vaja ära mängida üks ja kindlasti sellenealt peavad korralikult vastu. 2-1 on siis Läti meeskond teist geimi juhtima läinud ja nemad on ka servil ja tuleb out serve, sellega sai hakkama siis Savarotins ja mänguseis 2-2, nii et tundub, et jätkavad mehed väljakul sealt, kus esimene geim lõpetati ehk punkti eituses ja tasavägises mängus. Ja üllatus käik siis Urmas Tali poolt täna mõnes mõttes Karli Allik. Aga noormees eksib, lööb servi auti, ei oska neid päris kindlalt öelda, kas kõik mehed on terved Talile, et sellise käigu nagu tegi, aga vähemalt meeskonna manager Hannes Sepp ütles, et on kõik okei, ka Rauno Tamme peaks olema mängukõlbulik. Aga mäng siit jätkub, tuleb tugev serve lätlastelt ja ründab Sam Boom. Boom on julgeksin öelda, et päris kindlalt tänases kohtumises tegutsenud ja enamus palja, mis on Lukas Makovski tal ette mängid, on mees ka külmavereliselt realiseerinud. Päris hea protsendiga on Sam Boom rünnanud. Ja võibolla ka üllatuslik valik siis Fabian Plank, Hollandi noormees Mihkel Danile asemel, aga on ka enda valikud igal juhul seni julgelt õigustanud ja terve mängu on ka saanud mängida. Nüüd tuleb Edi Rivera. Edi Rivera lündab seal blokki, ei ole ka absoluutselt ise rahul, et võibolla lootis, et tuleb ka väike julgestus, aga võibolla ka Lukas Makovski serv oli pisut vabandust, tõsti oli pisut madal ja Edi Rivera oli päris keeruline sealt seda palli edukalt teisele poole võrku toimetada. Tuleb lätlastelt taas tugev serv Abolinsilt, nüüd Edi Rivera sealt teeb väikse anituse, ei saa nüüd taas korraga rünnata, tuleb
Kõva serv lätlastelt. Karklaps ja nüüd Sam Boom olid seal Teievs ja Nazarov talle müüri ette pannud ja see kord läks Boom taalse täiega lööma ja vastas meeskonna blokki üle mängida ei õnnestunud. 5-3 on RTU juhtima saanud ja servib Avolints. Tuleb taas tugev serv, allik on raskustes vastuvõtuga, vahter tõstab Tiri Veerale, läbi blokki taas, ei jää pall maha, lätlased saavad kontrapalli, ei, võrgu koha peal oli seal pisut nobedam Vissotskis, mängis saarlased selles situatsioonis üle ja RTU on saanud nüüd kolme punktilise eduseisu, juhivad 6-3. Ja uuesti Avolints siis servimas. Taas tahtis tugevat servilüüa, aga seekord eksib ja pall on võrguseks. Mõlemad meeskonnad on palju tänases kohtumises rõhunud just tugevale servile. Ja eks see ole tõhus vahend vastase maha surumiseks. Aga Lukas Matkovski, tema tugevat servi ei löö, paneb siis planeerivad. Seekord ka nüüd tuleb sealt rünnak ja Avdejevs. Saarlased arvasid, et läks auti, aga kohtunikud lugesid selle palli sisse läinuks ja Läti meeskond saab endale 7. Punkti, juhivad kolme punktiga 7-4, kui servima läheb RTU tempomees Nazarovs. Eks on ka veel väike vaidus, aga kohtunikud on enda otsustes kindlad ja Nazarovs siis servi joone taga. Sellise planeeriva. Allik võtab selle vastu, Makovski Samboomile ja Samboom lööb blokist mööda, palli kindlalt maha. Vähendades saarlaste kaotusseisu 2-7. Edi Rivera on mees, kes Saarema poole pealt läheb servima ja üldiselt on ta ju väga kindla käeline mees selles elementis. Täna tõsi korra eksis, aga tahaks loota, et nüüd toimetab korralikult. Tugev serv Riveralt. Lätlased saavad hästi vastu võetud. Karklaps ründab, ei või õnnega pooleks saavad lätlased palli üle. Ja Allik ründab, blokist auti. Hea töömehed, 7-6, kolme punktiline kaotusseis on nüüd mängitud minimaalseks. Aga veel on vaja vähemalt esialgu punkti, et viigistada ja siis sealt edasi minna. Lätlased võitlevad hambad ristis iga arvud sentimeetri pärast ja mingit järeleandmist sealt täna küll ei tule. Edi Rivera paneb taas tugeva servi, võetakse korralikult vastu, tuleb tõste sealt taas Karklaps ründab, aga blokk on ees, Edi Rivera tõstab kelle peale Sam Boom. Hoiavad lätlased palli mängust, teevad ise rünnakav, Davis ei lähe ründama, paneb sellise ani, aga hästi on allik all. Boom saab rünnata, nüüd oli blokk ees, et distants oli päris lühikene ja võibolla oleks võinud viselt targemini mängida, igal juhul mänguseis on 8-6 Läti meeskonna poolt vaadatus ja meil on tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Tartu Ülikoolis jätkub Kriit 24 võrkpalliliiga poolfinaal kohtumis Saarema ja RTU vahel teine game. RTU juhib 8-6 ja saarlased teenivad endale 7. Punkti. Vähendasid sellega kaotusseisu taas minimaalseks. Ja nagu esimeses keemiski on ka teises kulgenud punkt-punkti heitluse, tõsi RTU korra kolme punkti kätte sai, aga saarlased on sellega kiirelt tagasi mänginud ja Harri Palmar on servi joone taga. Teame, et tal on ka mitmekülgne arsenal servil, nüüd paneb tugeva servi.
Abulints võtab selle vastu, ei ole korralikult lätlast jälle sellega toimetada, lükkab Karklaks selle lihtsalt üle ja nüüd saab plank kõrgelt keskelt rünnata ja esimene tempo. Makovski plank toimib, 21-aastane Hollandi koondislane toob saalestele punkti, viigi punkti siis ja tablool on numbrid siin Tartu Ülikooli spordihoones 8-8. Harri Palmar saadeste poolt taas servimas. Tuleb tugev serv, nii on. Libera võttis selle punktides vastu, tuleb rünnak ja väga kindlakäeliselt lööb Avdijevs selle palli saadeste väljaku poole peale maha ja see initsiatiiv, mis lätlased, see kerge initsiatiiv, mis lätlased selle keemi alguses enda kätte võtsid, seda on nad suutnud hoida ja kas saadased seda keemi üldse juhtinud ongi, vist ei ole. Aga servimas Avdijevs paneb tugeva servi ja on raskustes saarlased vastuvõtuga. Johan Vahter seekord ei olnud oma ülesannete kõrgusel. Ja Avdijevs saab uuesti servida, vaatame kas võtab taas Vahter endale seal ohvriks. No oi, raske oli tegelikult praegus Vahteril sellisele servile reageerida läbi võrguse, tuli pall, muutis suunda, oog jäi väiksemaks ja punkt lätlastel tõsiasi, et 11-8 jälle nad kolme punktise etu kätte saanud ja Avdijevs on nüüd kahe serviga teinud saarlastele päris palju pahandust. See kord hästi tugevalt ei löö, saavad vastuvõtud ja Sam Boom tõuseb hästi kõrgele ja pall naelutab siin RTU väljaku poolele maha. Mees läheb ka ise servima. Sam Boom, kes on siis hästi palju mänginud rannavõrkpalli, lööb head ja tugevat servi ja see on kindlasti tema üks tõhus relv selles võrkpallimängus. Pukitis saab selle vastuvõtud, tuleb tõsta sinna karklapsi peale, viritati plangi poolt panna sinna. Blokki, aga hoiavad saalased mängus, nüüd peab selle üle mängima. Raskustega saab Alliksellega hakkama, tuleb kas ei, tuleb Karklas selle uuesti. Rivera võtab vastu, no oi! Rivera endale pisut raputab seal tuhka pähe, et oleks võinud paremini toimetada. Absoluutselt ei olnud Sam Böhme valmis, et see pall tema peale lendab ja tulemust me siis nägime, et ei suudetud palli mängus hoida ja lätlased saavad endale kirja 12. punkti ja taas on nad kolme punktiga siis seda game juhtimas, kui numbrid on 12-9. Ja servimas on siis nende tempumees Zavarotins. Aga eksib. Ja ikka tugevat servi üritavad lätlased lüüa. Peatreener on kindlasti juhised annud, et saarasid selle tõhus relvaga suruda. Aga Karli Alliksis, kõige viimane mees, kes Saarema võrkpalliklubiga liitus saarlastest, paneb hea servi, aga Pukitis saab sellega hakkama. Tuleb sealt Siava, Blank ja Rivera, kaks võõrleegiani Saarema poolt. Hollandlane Puerto Ricolana panevad müüri ette ja punkt on tõsiasi. Taas on õnnestunud saarlastele mängida kaotusseis minimaalseks, numbrid 11-12. Ja Karli Alliks saab taas servida. Hooaega siis Rumeenias Steaua meeskonnas alustanud nurgaründaja paneb hea servi. Lätlased on vastuvõtel raskuse, Abulints lükkab selle üle ja Karklas kas saab rünnata, üritas, aga tõsiselt ei saanud seda ette võtta. Nüüd tagantliinist tuleb, lööb Sam Boom. Plangile on see väga lihtne saak. Plakk lööb selle maha ja 12-12. Fabian Plakk on üha enam kogunud enesekindlust Saarema võrkpalli meeskonnas ja eks meeskonda sisse elamine ja kokku mäng nõuab aega, kui eelmistes mängudes ei olnud võibolla ta nii tõhus relv siis Urmas Tali. Tänases kohtumises on teda terve mängu usaldanud ja Mihkel Tanila, kes on olnud pigem üks põhimehi, täna veel väljakule saanud ei ole. Aga usaldame siin siis Saarema meeskonna peatreeneri vaistu. Ja otsuseid praegus ka kõige enam just Fabian Plakiga ta seal räägib. Ja meeldiv on tõdeda, et Saarema meeskond on tulnud siia Tartusse toetama ka sadakond fänni. Ja kui meeskond peaks finaali saama, homsesse finaali, siis usun, et neid fänne kindlasti siia Tartusse veel kokku sõidab. Igal juhul omalt poolt numbri all 7 Saarema võrkpalliklubisse kuuluvad fännid
kindlasti parima endast annavad ja muidugi on meeldiv tõdeda, et ka Lätimaalt RTU Robertsotse fänne on siia ikka kogunenud ja omalt poolt siis enda meeskonnale hoogu ja jõudu juurde annavad, aga seisult 12-12, Karli Allik taas servimas. Paneb tugeva servipukit, tissab selle vastu võetud, tuleb tõsta siia Abolinsi peale ja Makovski blokist läheb pall üle otsajoone ja punkt siis see kord lätlastele ja kui Saarema meeskond on viigini jõudnud, siis juhtima ei ole veel saanud, sest lätlased ikkagi on kerget initsiatiiv selles vallas hoidnud, kui Karklas paneb servis, et tuleb tugev serv. Allik saab selle hästi vastuvõtud Makovski Riverale, Rivera läbi bloki, Pukitis paneb seal käed vahele, Avdijas oli valmis seda vastu võtma, aga ei mõistnud siis meid selles situatsioonis 11 ja Rivera saab enda arvele järjekordse punkti ja Saarema vigistab mänguseisu. Numbrid on siis 13-13, kui Fabian Plakk, Hollandi koondislane ja Saarema võrkpalliklubi tempomees läheb servima. Lööb tegelikult väga ohtliku servi. Seekord saavad lätlased selle vastu võetud. Karklaus lindab tagant liinist. Allik võtab vastu Sam Bowmile. Pannakse blokki ette, aga blokist pall laudis ja nüüdist Saarme läheb sellese keemise esimest korda juhtima. Ja numbrid on 14-13. Blokki jätkab servimist. Tõrgatab endale valli korralikult ette ja tale tüüpilise servi paneb sealt ära, lätlas seekord saavad vastu võetud, Avalinš ründab, seal on blokk ees, tuleb Karklausi peale, taas on blokk ees, aga Edi Rivera kätest läheb pall auti, esimese pilgu Edi Rivera saateski kohe ära kohtuniku juurde, et kuidas on, aga nägi, et lipp on püsti tõstetud, mis tähendab seda, et pall audis. 14-14 on mänguseis ja tasavägiselt on see kohtumine siin kulgenud. Esimene game teatavasti 40 minutit ja 34-32 ja praegu tüülivad meeskonnad ka selliste numbrite suunas. Kui nüüd kellelgi õnnestu väikest murangut sellest gameist tuua, igal juhul lätlastelt taas tugev serv, Allik saab hästi vastu võetud, Palmar esimene tempo ei õnnestu. Avdijevsilt ka ei õnnestu rünnata, hoiavad lätlased mängus, Pukitus oli kaitses ja Karklaps ründab sealt läbi võrgu ja pall audis ja saarlased 15-14 ette läinud, kui poolakas Lukas Makovski läheb servima. On taga juba mõned saaremakeelsed sõnad selgeks õppinud, nii et sellised kergimate väljendetega saab poolakas juba hakkama nagu Sam Bowmgi. Mees, kes praegus koos Harri Palmarega paneb ette korraliku blokki, 16-14 on Saarema juhti läinud, luhtima asunud ja meil on tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseakende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Teine game. Kreed 24 võrkpalliligas Tartu Ülikooli spordihoones poolfinaal. Saarema ja RTU vahel, Saarema juhib 16-15 nüüd peale edukat RTU meeskonna rünnakut. Ja kes äsja liitunud, siis esimese keemi Saarema võitis 34-32 ja tasavagiselt on kulgenud ka see teine keem. Ja servimas RTU poolt Nazarovs,
meeskonna Tempo mees. Hallik saab selle korralikult vastu võtud Makovskile ja Edi Rivera, nurgaründaja Puerto Ricost, toob oma meeskonnale väga vajaliku punkti. 17-15, kahepunktiline eduseis ja Edi Rivera läheb ka ise ründama. Ja nüüd huvitav vaadata, kas Urmas Tali teeb ka vahetuse, nagu tegi esimese game'i lõpus, kui tõi sisse Artis Saiksi ja Siim Põlluääre. Igal juhul praegu Makovski ja Sam Boom veel jätkavad. Paneb Rivera ja servi. Lätlased saavad selle vastu võetud. Avdijevse rünnakule ehitatakse blokk ette. Tuleb uuesti tempo. Seal on uuesti blokk ees. Tarklapsile ja oi, väga hea kaitse Riveralt ja Sam Boomile. Yes. Ei, hoiavad lätlased palli mängus, juba tundus, et palli läheb auti. Karklaps ründab ja seal on blokis Harri Palmar ja Karli Allik ja Saarema meeskond saab nüüd omakorda esimest korda selles keemis kolme punktiga juutima. See nii oli nii suur eduseis RTU meeskonnale paaril korral, aga õnnestus siis saarlastel see kaotusseis tagasi mängida. Nüüd omakorda ollakse kolme punkte kees, kui Edi Rivera taas servimas. Tuleb Edi Rivera tugev serv, ei saa lätlased korralikult vastu võtta, Karkas peab tõstma, ei saagi lätlased rünnakut üles võtta. Palmar Makovskile, Makovski tagantiinist tuleb Edi Riverale, Edi Rivera läbi bloki lööb palli maha. Kombinatsioon paip, edukas ja korralik lahendus ja 19-15 on Saarema meeskond seda kohtumist selles teises keemis juhtima saanud ja RTU meeskonna peatreenerid võtavad aja maha. Praegus hetkel on siin poolsaali pealtvaataga täidetud, aga on ju täna õhtul veel ees teises mängus vastamisi Pärnu võrkpalliklubi ja Big Pank Tartu, mis tõotab tulla samatuline lahing, kus võitjat ennustada veel ei oska ja kindlasti siis Tartu ja Pärnu vännid tulevad hetkel siin olevatele pealtvaatajatele lisaks. Nõu on peetud. Tundub, et vahetusi meeskonnad teinud ei ole. Saaremaal ei olegi põhjust seda teha ja Läti meeskonnal eriti nagu võimalust ei ole Saaremaal pikem pink. Aga Edi Rivera siis jätkab servimist ja kindlasti nii nagu ta seda seni teinud on, et tugeva serviga panebki tugeva servi. Lätlastel raskusse vastuvõtus tuleb kohe üle. Makovski paneb siin Harri Valmarile. Harri Valmar ei eksi. Kindlakäeliselt naelutab selle sini kollase palli RTU väljaku poolele maha ja teevad nüüd esimese vahetuse siis ka lätlased, et Karklausi asemel tuleb väljakule Jansons. Aga 20-15 on Saare mees nii suurt eduseisu tänases keemis ühelgi meeskonnale veel olnud ei ole. Ja Edi Rivera jätkab servioone taga, on seda teinud hästi, on seda teinud edukalt. Loodame, et jätkab samas vaimus. Ei saanudki lätsed korralikult vastu võetud, et saavad saarased rünnatast. Ei, Karli Allikule tuli palju pisut kehvast ja anitas selle üle. Nüüd on vaja blokis asi ojendada. Lätlaste rünnak ei saanud korda. Ja Sam Boom! Ei, raskustega lätlased said palli üles, aga hoidsid mängus. Nüüd uuesti saavad saarased võimaluse. Kelle peale läheb Karli Allik ja leeb palli maha. Aga mida seal nüüd näitavad, et seal olid jah soojad mitu puudet. Karli Allikul noormes ise sellega rahul ei ole, aga kohtunik Kristo Transson on ta otsuses kindel. Saavad lätlased siis 16. punkti ja püsivad mängus, et kui nüüd oleks saatud punkt saarlastele, siis oleks olnud juba tõsine avaldus teise keemi võidule. Aga servimas on siis RTU sidemees Visotskis. No keskendub päris tõsiselt, tuleb selline planeeriv, või oligi pisut keeruline pall seal vastuvõtta Johan Vaateril ja tulemust nägime, et pisut ebaõnnestunud vastuvõt ja sellest piisas, et ei saanud saarlased rünnakut üles võtta. 17-20, kaks punkti on lätlased nüüd oma kaotusseisu tagasi mänginud. Tuleb taas selline planeeriv, Rivera võtab vastu Makovskile, Makovski paneb siin Sam Boomile.
ja läbi bloki lahendab Sam Boom resultatiivselt selle rünnaku Saarema meeskonna kasuks. 21-17, neli punkti rahutab Saarlasi teise geimi võidust, aga ikkagi see neli punkti on veel päris palju. Esmalt peab nüüd Harri Palmar oma ülesandega servijoone tagane korralikult hakkama saama. Panebki hea servi, Pukitis võtab selle vastu, tuleb tõste Savarotnilse ja toob Savarotnils esimesest tempost RTU meeskonnale 18. punkti. No sellises ohtlis, kus kauguses on RTU meeskond, viiepunktiline raudusseis, mis neil vahepeal oli, oli võibolla päris tõsine, aga kolm punkti on juba mängitav. Ja eksib see kord Nazarov, vabandust Avdijevs. Serviga mees on endas väga tõsiselt pettunud, et kindlasti nüüd lätlased ise esmalt ei tohi eksida ja tuleb siis mängida nii, et kõik õnnestub ja sundima siis saarlased eksima. Sam Boom, kindlasti tuleb tugev serv, nii on. Ja lätlased raskustes ja saab Karli Aalik rünnata pall out ja 23. punkt on tõsiasi. 20 valvas punkt teises geimis Saarema meeskonna jaoks on tõsiasi, 23-18 on tabloole numbrid ja servimist jätkab siis Sam Boom, aga lätlased teevad ka enneme vahetuse. Karkas tuleb väljakule tagasi ja Jansons nurgaründaja peab pingile istuma seda mängu nüüd taas siis kõrvalt jälgima ja vaatama. Aga usun, et Sam Boom paneb taas tugeva servi. Saavad lätlased selle vastu võetud, Karklas rünnata ei saa. Sam Boomile saab kukitis, saab käed alla, ei saa lätlased järjekordset rünnakut üles võtta. Nüüd Makovskele, keda usaldab, paneb taha liini. Edi Rivera ei saa rünnata. Tuleb Avolinšit ja nüüd on Plank Makovski. Pall audis ja lätlased saavad 19. punkti ja sellega püsivad nad ikkagi veel mängus. 19-23, kui servima läheb Savarotins. Fännid siin Saarema sinistese särgides teevad tal servimisele võimalikult karmiks. Ja lärmi palju, et mees endast välja viia ja punkt julgisin anda siin ka fännidele, kes andsid omalt poolt väga tõhuse panuse selles, et lätlaste tempomees siis eksiks. Aga Karli Allik on nüüd servimas ja mehel on võimalik see game ära lõpetada ühe hea S-palliga. Lätlased saavad vastu võetud ja ründab sealt Karklavs auti, 25-19 on Saarema võitnud teise geimi ja juhib mängu geimidega 2-0. Tükike ehedat Eestimaad. Selver. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Parim valik selge see ehituse ABC. Kõige vahvam spa- ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartus.
Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Saaremaa Veski, restoran ajaloolises tuulikus. Menüüs Saaremaa metsade ulukiliha, kohalik kala, saaremaised joogid. Erinäolised ruumid sündmuse korraldamiseks. Muusikud, rahvatantsijad, käsitöötoad, kokakoolid. Saaremaa Veski, mõnus kodune koht kogu perele. aiamaja24.ee Meie e-poest leiad üle 100 erineva majamudeli. Väikesed aiamajad, suvilad ja suured aiamajad. Aiakuuri, puidust garaasid ja autovarjualused. Aiasaunad, grillmajad, tuhanded õnnelikud kliendid üle Euroopa. aiamaja24.ee Autos koos sõites on meil aega omavahel päriselt rääkida. Elke hoolitseb selle eest, et sul oleks kvaliteetne alati korras Toyota. Et sina saaksid anda teekonnale väärtuse. Sinu Toyota, meie kirg. Elke. Nii, Postimees on tagasi Tartu Ülikooli spordihoones. Saaremaa kommentaator Alver Kivi kommenteeris nii hästi, et Saaremaa võitis probleemid, et ta teise keimini, et väike kommentaatori vahetus ja vaatame, kuidas siis läheb jälle kolmas, kas sama raskelt kui esimene, aga igal juhul kolmas keim on algamas poolfinaal, Kredit 24 meistriliiga ja Saaremaa võrpalliklubi ja Riia RTU. Nii et vaid üks keim lahutab siis tiitlikaitset finaalmängust. Vaatame, kas nii läheb. Kolmas keim ja 0-0. Ja Visotskis pani palli mängu nii, aga võrgu kohad nüüd häda pärast. Number 19 hädaga pooleks lööb selle palli punktiks Avdejevs. Servi vastuvõtt oli Saaremaal selline kehvakene, aga ei suutnud võrgu kohalt tabada korralikult palli. Ja lätlaste õnneks see palli kukkus ka sisse, nii et seis on 1-0 RTU-n juhtimus. Nii planeeriv palling Saaremaa raskustes vastuvõtuga. Karli Allit tagant liinist ja Allik lööb selle palli blokki ladvast auti. Ja seis on 1-1. Ja pallimaa number 9, Harri Palmar. Nii et 2-0 siis keimidega Saaremaa juhtimas peale esimese keimi suurt ehmatust, mis võideti siis 34-32. Ja Harri Palmar pallimas. Nii, vastuvõtt nüüd ja on üle pika aja RTU jällegi selline nii kefa, et see käs löödi ja seis on Saaremaale 2-1. Ja teine poolfinaal nagu öelud siis 20-0-0 täna siin Tartu Ülikooli spordihoones ja kohtuvad siis Bigbank Tartu ja Pärnu võrpalliklubi. Nii, Visotskis tõstmas, keskelt nüüd anitatakse Saaremaa kaitses ja Riviera tõstab. Pööm! Ei löönud pööm seda palli maha. Nii, neljatsoonist rünnak. Ja number 9 oli see, kes palli maha lõi. Selleks on siis Karklaps. Ja seis on 2-2. Kolmandus keimis. Ja number 19 läheb siis pallima, kelleks on Avdejevs. Ja vaatame siis Avdejevsi pallingut. Nii, Riviera vastuvõtuga raskustes Allik saab rünnata see maha jää. Libero nüüd tõstab lätlastel, tõste ebaõnnestub nurka. Nüüd on kontrapall Saaremaal. Makovski, Sam Böhm lööb selle palli punktiks ja seis on siis 3-2 Saaremaale. 3-2 Saaremaale, vaid üks punkt siis ja Sam Böhmisega pallimas. Ja Saaremaa fänne nagu öeldud on ka päris palju siia tulnud ja loodavad nad siis, et oma kodumeeskonna jõuab finaali. Nii, aga nüüd teines. Sam Böhm paneb sellise kavala keriva pallingu siia kuue tsooni ja RTU on raskustes. Ja nagu kart oligi, et selle esimese keimi kaotus, kus RTUl oli seal 3-4 game palli, 32-34 kaotus võib nüüd jalad alt ära lüüa ja teises keimis nii oligi, et Saaremaa teise keimi võitis väga kindlalt ja on kolmandat keimi 4-2 juhtimas. Ja pallimas siis Sam Böhm. Nii, number 9 lööb palli punktiks, kelleks on siis Karklaps, diagonaalründaja 3-4. Ilus rünnak ja läheb see palli siis kaitsest auti.
ja number 14 läheb pallima, kelleks on temporündaja Salorotins. Nii, Allik võtab vastu, Fabian Plak keskelt ei löö ära, Visotskis päästab, tõstetakse nüüd siia kahetsooni, Karklavs, väga pehme ründelöök, aga nüüd vilistatakse võrgupuude. Lätlases kohtunik Roland Spiseps, teine kohtunik vilistab siis Saaremaale võrgupuute, keegi ei protesteeri ka ja seis on siis 4-4. Ja läheb siis endiselt pallima number 14, Savarotins. Nii, saavad saarlased keskelt rünnata ja number 14, Fabian Plak, lööb selle pallipunktiks. Seis on 5-4 Saaremaal juhtimas. Ja vaatame siis nüüd saarlaste pallingut ja Karli Allik on pallingu jõuna taga. Nii, vastuvõtte ebaõnnestub RTU-l ja vaatame. Nii. Vilistati 4 puudet, sest esimene puude oli allpool võrku ja ei suutnud siis lubatud 3 puutega RTU seda pall üle võrgu toimetada. Ja seis on 6-4, Saaremaa on juhtimas ja pallimas siis Karli Allik. Nii, RTU tõstab nüüd siia kahetsooni, Karklavs on blokis kinni, aga blokis tauti, näitavad kohtunikud, läheb see pall ja hoiab siis RTU veel Saaremaast kinni, seis on 5-6. Nii, pallimas Karklavs, väga hea palling ja kas suudab Rivera päästa? Suudab, vaatame nüüd. Pööm lükkab palli lihtsalt üle, kuidas lahendavad RTU mehed. Kiire tõste neljatsooni, seal on blokk ees, aga blokkist auti ja siis on 6-6. Väga ilus kiire tõste, Vissotskiselt sinna nurka ja on viigi numbrit tablool. Kolmandas keimis ja Saarema on sellise väikese eduseisu küll nüüd maha mänginud selles keimis. Nii, auti läheb see palling. Number 9, Karklavs ja seis on 7-6. Ja läheb siis Saaremaa poole pealt pallima Fabian Plak, number 14. Ja vaatame siis Fabian Plaki planeerivad pallingud. Nii, Visotskis tõstab. No ilusad kiired tõsted on RTU-l, aga lüüaks ikkagi ära, jah, tahtsin öelda, et väga punktiks ei lööda neid, aga ei suutnud enam Rivera seda palli siit sekretäride laua kohalt päästa. Ja seis on 7-6. Juhtimas endiselt, vabandus 7-7 ja viiginumbrid ja pallimas siis RTU. Ja vaatame, kes saab selle 8. punkti nüüd, et minna tehnilisel time outile. Nii, Allik võtab vastu, Makovski tõstab. Pööm ja 8-7 ja tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katusagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja.
Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Nii, oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihoones ja Riia rünnak, Karklavsi rünnak takerdub blokki, saab uue ürituse. Nüüd on kontrapalli, kerge kontrapalli Saaremaal ja keskelt ei löö nüüd Harri Palmar ära. Vissotskis tõstab number 19 ja see pall kukub maha. Avdeevsi selline rannakõks kukub maha ja seis on 8-8. Seis on siis 8-8. Kolmandas keemis on number 18, läheb pallima. RTU-l siis temporündaja Nazarovs. Ja vaatame, mis pallingud siis Nazarovs pakub meile seisul 8-8. Nii planeeriv palling. Rivera võtab vastu Makovski, tõstab väga hästi. Makovski keskel klapib Harri Palmariga ja seis on 9-8. Ja pallimas Saaremaa ja Edi Rivera. Seisul 9-8. Väga tugev palling on RTU-l hästi käes keskelt proovivad ja õigesti proovivad, sest number 14 lööb selle palli maha saava Rodins. Ja seis on 9-9. Nii et nii kui serv käes, nii ka kohe pommitatakse keskelt. Jällegi see game tundub olevat siin põnevam kui teine game. Seis on siis 9-9. Ja pallimas siis Vissotskis. Nii, Karli Allik on blokis seal kinni. Vaatame Saarema lahendust nüüd. Allikud proovitakse, aga Karli Allik lööb selle palli auti ja Urmas Tali on ka päris pahane siin selle lahenduse peale, peatreener ja seis on 10-9. Pikki piiri, Karli Allik auti ja ühe punktiline on juba RTU edu. Ja vaatame siis Vissotskise pallingut, sidemängu. Planeeri palling Rivera, Makovski keskelt proovib, aga sealt ei jää Palmari ründelööb maha kõrge tõste nurka. Nii Avdijevs on blokis kinni, Vissotskis tõstmas, keskelt jällegi number 14 Savarotins ja ei tohi nüüd jällegi RTU-t siin eest ära lasta ja tuleb see pall kunagi nüüd maha lüüa Saaremaal. Vaatame, mis juhtuma hakkab, aga time out Saaremaale. Peale pisukest time outi on siis mäng jätkumas ja seis on 11-9. Juhtimas siis RTU. Kolmandat game ja see ebamugava pallinguga mees Vissotskis on taas pallimas. Nii, Rivera, hea vastuvõt, Makovski tõstab. No nii, Sam Böhm on blokis kinni ja puterdavad saarlased, puterdavad, sest Makovski arvas, et Böhm mängib seda palli, Böhm arvas, et Makovski ja sinna see pall nüüd kukkuski, vaatame kordusest veel. Ja kukkus see pall lihtsalt maha ja 12-9. Ja pallimas Vissotskis. Nii ei saa servi kätte Saarema. Makovski tõstab. Böhmi otsib. Böhm on blokis kinni ja natuke tulega on mängid nüüd Saarema. Et 2-0 eduseisus see kolmas game nüüd ära anda võib väga kurvat lõppeda. Ja tulebki vahetust. Saiks sisse ja Makovski välja. Päris julgelt Urmas Tali siin vangerdab nende vahetustega, et vaatame, kas Saarema see laev ikkagi purjetab nüüd võidusalamasse täna või mitte, et 2-0 eduses keimidega on võrdpallis alati selline keeruline kolmandat keimi on psühholoogiliselt raske mängida ja Saaremal, et vaatame, loodame, et võtavad nüüd jalad kõhuvalt välja ja seis on 39, RTU on juba juhtimas ja pallimas juba ei tea mitmendat korda Vissotskis. Nii, nüüd on käes Seru Saaremal, aga Edi Rivera tagant liinist ja 10-13, väga ilus rünnak Riveralt. Ja kolm punkti on siis kaotusseis hetkel.
Saaremaal 10-13 ja pallima läheb siis Harri Valmar. Hea palling on käes, RTU palling. Number 19 pommitab siit Avdejev ja seis on 14-10. Seis on siis 14-10. Ja 4 punkti on päris turvaline edu hetkel RTU-l, et vaatame, kas nad suudavad seda hoida või Saaremaa saab nüüd kuidagi siin game'i keskpaigas veel lätlased kinni. Väga ebamugav võrgu kohalt, mida vilistavad kohtunikud, et üle palliks suisa vilistatakse see pall Saiksile, et vaatame seda kohtuniku otsust. Ja selline otsus oli, natuke nõutud olid siin saalased, aga Puki kohtuniku otsus on viimane, mis jõusse jääb ja see tähendab seda, et seis on 15-10. Nii, Ässaks veel takka otsa RTU ja 16-10 tehniline timeout. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Nii, seis on 16-10, kolmas game, oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihoones, RTU juhtimas Saaremaa võrkpalliklubi vastu ja järjekordne rünnak luhtub Saaremaal, vaatame nüüd lahendust lätlastelt. Nii, kaitses on Vahter ja Saiks on tõstmas, kiiru tõste Karli allikule ja lööb Karli pallipunktiks ja seis on 11-16. Jällegi see vana teema, millest rääkisime, et Saaremaa on korduvalt siin game'i lõppudes taga olnud sel hooajal, et vaatame, kas selles seisust nüüd ronivad välja. Esimeses keemis olid siis seal 19-23 taga, ronisid välja, võitsid 34-32. Praegu on siis 11-16 taga, et vaatame, kuidas see keemi lõpeb. Pööm on pallimas, Sotskis tõstab. Number 9 anitab, see oli Karklavs, aga jäänud see pall maha. Kontrapall, Sam Pööm. Ei löö seda palli, Pööm ära, taha liini tõste. Blokis on kinni seal Avdejevs ja kolmene blokk on ees Avdejevsil ja seis on 12-16. Nii, ja pallimas siis Sam Pööb. Nii, lätlased ründavad taas neljatsoonist. Kaitses on saarlased head. Allik mängis nüüd peaga, aga see rünnak veel edu ei toonud Saaremaale. Ja kaitses on nüüd Rivera hea, et vaatame. Pööm sai hea tõsta, aga Saiks otsustas ise selle palli üle lükata. Ja seal on blokk ees. Seal on Fabian Black ees ja muidugi Karli Allik väga hea peaga mäng, et saarlased oskavad ka peaga mängida kaitses ja tasuks siis seisuks 13-16 ja time out RTU-l. Aga nüüd
oleme siis tagasi pildis ja neli punkti ikkagi on edu, sest see serv loeti auti. Vaatame kordusest veel. Ja outpall 17-13 on juhtimas RTU ja pallimas siis peaks olema number 14 Savarotins. Ja 8 punkti minna siis RTU-l game'i hoidima. Nii, võtab siis Vahter vastu. Saiks tõstab pöön blokis kinni, aga blokist auti näitavad kohtunikud ja saab Saarema vajaliku punkti. Pööm on päris palju peavalu ja lätlastele siin tekitanud ja seis on 17-14. On siis RTU juhtimisel pallimas nüüd Karli Allik. Tugev hüppelt palling, aga võrku Karli palling ja seis on siis 18-14. Ja number 9 läheb pallima Katis Karklaps. No selles keemis on jah, RTU teinud nüüd tip-top mängu ja Saarema mängu ülpillis on tunduvalt järgi annud ja seis on ka vastav. Nii, võtab Allik vastu. Saiks tõstmastust, eba õnnestub, seal on blokk ees Riveral. Nii, päästavad veel saarlased, aga oi, milline lahendus nüüd lätlastelt, aga ka saarlased puterdavad ikkagi selle palli ära ja väga ebakindlat võrgu kohalt mängiti, tuli saarlastele see palli üllatusena. Vaatame nüüd. Esimene puude jalaga eba õnnestunud ja ei suuda siis enam Saarema päästa ja tüüpilist närvilisust, nagu ikka poolfinaalis on näha siin ebakindlust. 19-14. Nii, Vahter, Saiks, Plakk. Aga nüüd Plakk lööb ära ja 15-19 hoiab ikkagi Saarema veel siin ammastega kinni. Hoiab veel ammastega kinni siin. RTU-st. Ja number 14, Vaabian Plakk on paljaks. Kes on ka täna täiesti tip-top esituse teinud. Nii, servi vastuvõtt ei ole hea lätlastel ründavad tagant liinist ja Karklaus on blokiga kinni. Number 9. Väga palju ka sidemängi usaldab siin Karklavsit, vaatame kordusest, läks sinna diagonaali püüdma, kus oli ees Ari Palmar ja seis on siis 16-19. Ja taas Vaabian Plakk pallimas. Nii, ja hässaks paneb Vaabian Plakk ja jällegi no Riia treener on nõutud, sest kaua võib need eduseise kohe maha mängida selles mängus ja seisust 19-14 on saanud 19-17 vaid. Aga siiski eduseis 2 punkti RTU-le. Ja tuleb siis Vaabian Plakk oma pallinguga. Nii, Vissotskis tõstab Karklaavsit, otsib. Aga nüüd lööb ära, ristnurka lööb ära see mees selle palli ja väga riskantselt sinna ristnurka. Vist oli seal ka veidikene käte puudet, et igal juhul sees pall ja ristnurka. Ja 20-17. Ja pallimas siis eeniselt RTU. Ja 5 punkti RTU-l minna siis. Nii, Riviera nüüd blokis kinni ja kas vigastas põlve? Kas vigastas Edi Rivera nüüd põlve? Ja tahtsin just öelda, et väga harva on Rivera blokis kinni, aga alvasti ta maandus ja väga kurb oleks, kui nüüd selle mehe finaalturniir läbi oleks, aga see nägu, näogrimassid on sellised, et nii võibki olla. Maandus kuidagi, ma ei tea, kas me kordusest näeme seda veel, maandus kuidagi alvasti põlve peale. Hoiab ikkagi jah, põlvest kinni mees. Kuigi nüüd nägu käib oma jala peal, et loodame, et tegu on ehmatusega, et halba ei taha küll kellegile, et seis on siis 21-17 ja RTU on siis
RTU on juhtimus, vaatame, kes Rivera asemel väljakule tuli. Selleks on Helar Jalg. Nii, 21-17. Nii, Jalg võtab vastu. Saiks tõstab. Palmar blokis kinni. Vahter tõstmas. Pöön blokist. Ei löö seda palli punktiks. Suudavad RTU mehed päästa selle. Kuuleb tõstet. Saiks. Karli allikeset võrku ja sellised ülesala mäng siin Saaremaal, et see mõjub psüühikale halvasti kindlasti, see Rivera vigastus mõjub halvasti, et ega see hea seisus see Saarema hetkel siin 2-0 eduseisus ei ole, aga tuleb time out Saaremaal. No nii, 22-17, RTU on pallimas ja kolm punkti lätlastel minna keimi võidu. Nii, Jalg võtab vastu. Saiks tõstab keskele Harri Palmarile ja blokk võrgus lätlastel ja seis on 18-22. Nii, katsume vaadata, kus Edi Rivera seal vahutusmeeste kastis on, et kas teda seal tohterdatakse, kui hullud need lood on, pikalid ja seal on, et 22-18 ja mäng on jätkumas Vissotskis. Nii, blokist antenni lööb nüüd, number 19 on ka seal pikali maas, loodame, et kõik on korras, selleks on siis Audiejers ja 23-19 RTU on juhtumas. Ja pallimas on siis RTU. Nii, Jalg võtab vastu. Töön blokist proovib auti lüüa, aga RTU päästab selle palli, vaatame. Aga vist ei... Aga kas suutsid tõesti selle palli RTU mehed ära päästa ja blokist auti veel? See oli tõesti huvitav situatsioon. Et väga hästi siis antenni kõrvalt või kohalt see pall tagasi toodi. Nii, 23-19 RTU juhtimas ja Elar Jalg pallimas. Nii, aga löövad palli punktiks ja 24-19 oleme jõudnud siis esimese game pallini, see kord lätlastel. Nii, ja vaatame, kas siis lätlased suudavad selle game ära võtta. Nii, servi ei ole käes Saaremaal. Vaatame nüüd Riia lahendust. Keskelt võrku lööb number 14, kelleks on siis Savarotins ja on veel Saaremaa elus 20-24. Nii, Harri Palmar on pallimas ja kisub vägise sinna poole, et see mäng siin ei lõppe kolme keimiga. Ja pallimas siis Harri Palmar. Nii, Vissotskis tõstmas. Avdejev, see ei lõpeta seda mängu. Aga ikkagi suudavad siis RTU mehed selle palli Saarema poole peale toimetada. 25-20 RTU võidab selle keimi ja kuna jällegi Saarema on raskes seisus, siis anname sõna üle Saarema kommentaatorile Alver Kivile, et ehk tema innustab mehi rohkem.
kõige ehedat Eestimaad . Selver . võrku toetab ukse ja akna tarvikute veebipood vbh24.ee . Roto katuseakende maaletooja vbh24.ee . parim valik selge see ehituse abc . kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis . jah , vees on võrratu . Veespa Tartus , Riia 2 . võrkpalli toetab Bigbank . Tartu millihelbed , väe ja rõõmuga . Saaremaa Veski , restoran ajaloolises tuulikus . menüüs Saaremaa metsade ulukiliha , kohalik kala , saaremaised joogid . erinäolised ruumid sündmuse korraldamiseks . muusikud , rahvatantsijad , käsitöötoad , kokakoolid . Saaremaa Veski , mõnus kodune koht kogu perele . aiamaja24.ee . meie e-poest leiad üle 100 erineva majamudeli . väikesed aiamajad , suvilad ja suured aiamajad , aiakuurid , puidust garaažid ja auto varjualused , aiasaunad , grillmajad , tuhanded õnnelikud kliendid üle Euroopa . aiamaja24.ee . autos koos sõites on meil aega omavahel päriselt rääkida . Elke hoolitseb selle eest , et sul oleks kvaliteetne alati korras Toyota , et sina saaksid anda teekonnale väärtuse . sinu Toyota , meie kirg . Elke . oleme taas siin Tartu Ülikooli spordihoones valmis , et jatkata poolfinaaliga , Grade 24 võrkpalliliiga poolfinaaliga RTÜ Robertsotse ja Saaremaa vahel . Saaremaa võitis kaks esimest geimi 32-34 , 25-19 ja RTÜ võitis nüüd äsja just viimase ehk kolmanda 25-20 ja seega on jätkuvalt veel õhus küsimärke , kes esimesena jõuab homsesse finaali . ja teine suur küsimus siin eelmise geimi lõpus . Edi Rivera , Saaremaa üks rünnakute liidreid , sai vigastada ja kui tõsine on vigastus , kas mees saab mängida või üldse enam kaasa lüüa ei saa , igal juhul tohtrigi temaga päris usinalt toimetavad ja Edi Rivera siin vaheajal oma jala peal päris hästi köndis ja mees ei longanud , aga ilmselt mingi väike valu tal veel seal on ja saame näha , kas Urmas Tali vajadusel riskib ja temaga veel või mitte . igal juhul on siis asendanud nüüd teda Rauno Tamme , vahetus on tehtud ka sidemängija osas , Artis Saiks on taas väljakul , diagonaali positsioonil Siim Põlluaar ja tempoosakonda on Urmas Tali toonud siis Mihkel Tanila , aga sellele vaatamata on Saaremaa meeskond alustanud 0-2 kaotusseisus , kui Rauno Tamme nüüd kindlakäeliselt lööb selle palli maha . no saame näha , kas Urmas Tali vangerdustest on kasu või on ta seni püüdnud võimalikult väikese füüsilise kuluga oma meestele see poolfinaal võiduni tüürida , mine tea , kas see taktika on ennast õigustanud ja seda saame näha igal juhul , et Siim Põlluaar nüüd servimas . tuleb tugev servi Pukitisse , saab selle vastu võetud ja Karpskaapsi rünnake läheb out'i ja Saaremaa ongi jõudnud 2-2 viigini . aga pilk siis Saaremaa võrkpalliklubi vahetusmängijate pingile näitab seda , et seal tohtedus Edi Rivera jalaga käib , et usun , et ilmselt Urmas Tali täna enam meest ikkagi väljakule ei saada ja riskima ühe oma rünnaku liidriga ei hakka , kui Siim Põlluaar paneb tugeva servi , lätlastel see korralikult vastu võetud ja tempo rünnaku lööb punktiks Savarotins . 3-2 on RTÜ seda geimi juhtimas . Neil enam kusagile taganeda ei ole , saarlased võivad endale ühe geimi kaotust veel lubada , aga kindlasti selle peale absoluutselt ei mõelda , tahetakse ise see geim ära võita , mäng on kestnud ju juba
enam kui tund ja 45 minutit. Aga tugev serv lätlastelt jalgseb selle vastu võetud. Tamme rünnata ei saa, paneb sellise Hani. Lätlased hoiavad palli mängus. Tuleb Avonissi peale ka oma Hani. Seal on julgestus väljakul ole palles. Ja Mihkel Danila jääb võrgupealses võitluses peremeheks ja viigistab mänguseisu 3-3-le. Eks Danilel oli ka nüüd siin kolm geimi aega mängu väljaku kõrvalt vaadata sisse elamiseks võibolla päris sobiv. Rauno Tammet näeme siis täna esimest korda servimas. Maan iselise päris hea servis, ätlased päris hästi vastu saanud võtta ja Karklapsi rünnakust ei saanud asja. Peluar hoiab selle mängus, Elari jalg ründab, blokk on ees. Lätlaste poole peale. Karklas saab uue võimaluse, uuesti blokke ja nüüd Artis Saiks jõudnud sellele reageerida ja Karklas teise võimaluse, mis Visotskis talle ette mängis, siis 100%-iliselt kasutas ära ja tõi oma meeskonnale järjekordse punkti. Neljas game ja iga punkt on väga, väga tähtis ja kaalukas. Aga Savarotins siis paneb ise servi. Aga saarlaste õnneks eksib ja mänguseis 4-4. Tasavägiselt on ka see game siin Tartu Ülikooli spordihoones hakanud ja alanud ja miks ei peakski. Tegu on ju ikkagi Kredit 24 võrkpalliliiga poolfinaaliga ehk nelja tugevama meeskonna finaalturniiriga. Mihkel Danila paneb servi. Pukitis on selle vastu võetud. Avolints ründab ja ilusasti lööb sinna taha joone äärde palli maha. Ja uuesti viis oma meeskonna juhtima, kui Karklavs Ertu diagonaalründaja läheb servima. Aga Karklavsit tuleb tugev serv. Jalg saab selle vastu võetud, Saiks tõstab Jusi jala peale, jalg ründab. Oi, lätlased palli mängust tuleb tõste Karklavsile tagaliini, uuesti blokki. Kas on jälle blokki ees, see kord hündab Abolins läbi saarlaste blokki auti ja 6-4 on RTU saanud selles skeemis juhtima. Väga tõsine heitlus, väga tõsine heitlus siin väljakul on käimas. Midagi ei öelda, nagu eeldada võis, saavad mõlemad poolfinaalid olema tasavägised ja võitjate ennustada on keeruline ja raske. Karklasilt taas tugev serv, see kord läheb napilt küll, aga ikkagi auti ja võrkpallis tähendab see punkti, saarlased saavad oma viienda sellega. Kui servima läheb Saarma võrkpallimeeskonna lätlasest legionär Artis Saiks, mees, kes on siis juba pikki aastaid Eestis võrkpalli mänginud, eelmine hooaeg jäi talle vigastusega vahele, sel aastal on tervise korralikult vastu pidanud. Poneb servi seal Abolints ja Avdijevse mõistad teine teiste raskustega. Lätlased hoiad praegu palli mängus ja blokist tulebki pall nende väljaku poolele tagasi ja sellega on Saaremaa kahepunktilise kaotusseisu tagasi mänginud. Viigistab mänguseisu 6-6-le. Urmas Tali seal saadab pettussõnu Artis Saiksile. Ilmselt kuhu tsooni servida, kelle peale servida. Vaatame siis, kelle peatreener RTU meeskonnast välja valis. Aga eksib Artis Saiks, üldiselt ka väga kindel mees servioone taga. Ja RTU 7-6 eduseisule läheb servima Abolins. Nurgaründaja, kohalikult vargatab endale palli ette ja sealt tuleb tugev serv. Nii ongi, aga eksivad lätlased jälle serviga, nii et püütakse teravalt selle palliga toimetada seal otsajooned, aga siis saarlaste õnneks on lätlased selles skeemis paar korda juba eksinud. Elari jalg paneb oma vastiku servi teele. See kord võtavad lätlased selle korralikult vastu. Audiejus ründab, jalg võtab vastu. Saiks usaldab siin Põlluäärt. Ja läbi blokki lööb siin Põlluäär selle palli auti ja mänguseis 8-7. Meil esimene tehniline time out. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli.
Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Graanul Invest, Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Tartu Ülikooli spordihooni Kredit 24 võrkpalliliiga poolfinaal RTÜ Robert Schatze ja Saaremaa vahel käimas on neljas game. Ja tavlool on numbrid 8-8. Vaheldavalt on see game siin kulgenud, kord on üks punktiga ees, kord teine, aga nii nagu kogu kohtumine on siin tasavägiselt jälle kulgenud. Aga nüüd Elari Alge ei saa seda valli vastu võetud ja lihtne saak lätlastele sealt keskelt ründamiseks ja Savo Rotinč selle olukorra lahendab. Ei olnud Elari Alge kuidagi valmis vist selleks serviks. No, nüüd on mees kindlasti rohkem, loodame, et keskendunud ja Nazarovsi servi vastuvõtaks valmis. No, ongi kohe parem, tuleb Saksit tõsta esimene tempo. Palmar ei saa seal palli maha löödud, Nazarov tõstab Karklavsile ja Karklavs ründab resultatiivselt. Ründab resultatiivselt, Johan Vahter sellele pallile küll järgi üppas, aga mängus mänguvahetud ei suutnud hoida, nii et taas on lätlased siis kahe punktiga ette saanud. Nazarov jätkuvalt servioone taga. Saadeste kapten Siim Pelluär küsib seal millegist aru ja kollane kaart. Ei saagi nüüd aru kellele, aga kindlasti Saaremaa meeskonnale või ta näitas seal vahetusmängijate suunas. Aga nii, mäng saab nüüd jätkuda ja Nazarovs. Teekord paneb planeeriva ja läheb pall pikaks. Lubamatult palju isegi lätlased on juba selles keimis serviga eksinud. Aga mis meil selle vastu saab olla kõigile nendele, kes Saaremaa võrkpallimeeskonda toetavad. 90 ja Harri Palmar servimas paneb tugeva servi. Hästi saavad lätlased vastu võetud. Karklav saab rünnata, seal on blokk ees. Tamme ja Tanila. Mänguseis 10-10. Väikene kaotusseis on taas tasamängitud. Ja Harri Palmar uuesti servimas, vaatame, et Edi Rivera seal teiste vahetusmängijate hulgas seisab püsti, elab mängule kaasa, kui Harri Palmar paneb väga ja servi. Lätlased raskuses, Siim Pöller saab rünnata ja toob punkti. Toob 11. punkti oma meeskonnale, 11-10 eduseis on kätte mängitud, aga seda on veel vähe. Minna on veel oi-oi kui palju. Aga loodetavasti siis nüüd, kui Urmas Tali on oma läbi hooaja välja kujunenud põhimängijad väljakule toonud, siis mängu kaldub ka saarlaste poole. Aga Palmar pani jälle taas hea servi ja esimest tempot toimetavad jälle väga edukalt lätlased sealt Savo Rotinčit kuidagi keskelt kinni ei saada. Väga hea tõste muidugi Vissotskis pani talle ka ette kiirelt toimetas ja saarlased jõudnud absoluutselt sellele reageerida. Vissotskis ise ka servimas. Tuleb planeeriv. Tamme võtab vastu ja esimene tempo nüüd ka saarlaste esituses ja Mihkel Tanila kindlalt nii kui peab naelutab selle palli Läti meeskonna väljaku poole peale maha ja viib oma meeskonna taas juhtima. 12-10 on Saaremaa meeskonna poolt pealt vaadates. Siim Pölluär läheb ise servima. Teame ju, et meeskonna kaptenil on väga hea tugev serv ja kui see õnnestub, siis vastuvõtjad saab olema väga raske. Ja ei saagi lätlasele veel kõige paremini saada vastu. Tuleb rünnak ja läbi antenni. Eksib seal Avdejev ja Saaremaa saab järjekordse punkti. 13-11 nüüd
on omakorda kahe punktiga ette saadud ja Siim Põlluaar jätkab servioone taga, kui RTU meeskond võtab mõtlemise aja 30 sekundiks. No kui siin viimastel päevadel Eesti spordis on olnud väga aktuaalne dopingu teema ja kahjuks dopingu teema vist ilmselt kipub varjutama ka siin Tartus toimuvat võrkpalli finaalturniiri, siis dopingut muide võetakse ju ka võrkpalluritelt ja Saarema meeskonnas on pidanud sellega toimetama Elar Jalg ja Johan Vahter ja rõõm tõdeda, et mõlemad mehed olid puhtad. Seda tõsi küll mitte nüüd äsja võetud, vaid eelmisel aastal finaalturniiri ajal ja mine tea, võibolla on dopingukütid ka siin toimetamas, aga mis meil selle vastu saab olla. Me ju kõik ühes kohas tahame, et sport oleks haus, sport oleks puhas ja konkurents oleks igal tasandil ja igal alal võrdne. Siim Põlluaar paneb jälle hea servi läbi võrgu ja lätlased ongi raskus korralikult reageerinud. Karklausi võtab vastu Vahter, Saiks tõstab Põlluaar, ei saa rünnata, lükkab selle üle, annab võimaluse lätlastele, mis seal tuleb, esimene tempo ja ongi. Sava Rotins on see kord edukas, mängib saarlaste alles positsioonidele jõudva bloki üle. Ja vähendavad oma kaotusseisumini maalseks, kui servima läheb Avdeev. Paneb taas tugeva servi, Tamme saab hästi vastu võtud, et Saiks annab ise Tammele ja Tamme läbi bloki auti. Täpselt nii kui vaja ja toob oma meeskonnale 14. punkti. No, Tamme, Eesti koondislane, teist aastat Saarema võrkpallimeeskonnas klubis mängimas ja kindlalt üks meeskonna kogenumaid ja kindlasti meese, kelle peale raskes olukorras Urmas Tali vaatab ja kelle poole fännid oma pilgud seavad. Nüüd paneb päris hea servi, lätlased ongi visud raskustes, aga tuleb väga hea rünnak Abolinšilt. Abolinš kasutab selle võimaluse ära, mis Vissotskis talle ette mängis ja toob oma meeskonnale 13. punkti. Nii et ei ole siin midagi veel selge, käimas neljas game, mõlemad meeskonnad on veel poolfinaal kohas, vabandust finaali kohas kinni. Ja võitlus siin Tartu Ülikooli spordihoones jätkub. Aga eksib lubamatult mängus siis käinud Simoska andis, kes täna ei olegi varemist väljakule saanud, et on mees vist vigastatud või ei ole ta mänguvõrama kõige paremilt, sest on ta meeskonnas ikkagi palju mänguaegu saanud. Nüüd Mihkel Tanile toimetas seal korralikult serviga. Kalkose rünnak ei õnnestu, Siim Põlluaar paneb tagant liinist, aga eksib napilt pall audis. Napilt pall audis ja 15-14 või 14-15 lätlaste poolt vaadates, kui servioone taha läheb Karklavs. RTU diagonaalründaja, kes tal on kandnud juba päris suurt rünnaku koormust. Paneb tugeva servi, jalg tip-top vastu võetud. Liitsam Põlluaar rünnata, ai pukite soeb selle mängus. Lätlased võrgus 16-14, meil on tehniline time-out. Kredit 24. Eesti võrkpalli suurtoetaja. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrku toetab ukse ja aknatarvikute veebipood vbh24.ee. Roto katuseagende maaletooja vbh24.ee. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otse ülekannet. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Graanul Invest. Eesti võrkpalli noortekoondiste suurtoetaja. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885.
Kredit 24 võrkpalliliiga poolfinaale Tartu Ülikooli spordihoones Saaremaa ja Ertu Robertsotse vahel jätkub. Neljas game Saaremaa juhib 16-14 ja ründas Elari Alg. Audistunud pallitoid lätlased välja. Tästa tuleb siin põllu äärele, tuleb blokist pall tagasi. Ja visut keeruline oli põlluäre tegelikult ka edukalt selle, seda palli rünnata, sest tundus, et Artis Saitsi tõste jäi visut madalaks, aeglaseks ja lätlased selle hästi lugesid läbi. Aga servimas siis Abolins. Paneb hea servi, Tamme on selle vastu võtnud põlluäre seekord läbi blokki. Realiseerib oma võimalise, Vissotskis oli talle sinna küll jõudnud ette, aga siim põlluäre klassi juures oli see lihtne saak. 17-15, no kahe punktiline eduseis on saarlastel õnnestunud nüüd hoidamis, vahepeal kätte mängiti, aga nüüd peaks samas tempas nagu jätkama. Tuleb alt EFC peale, aga EFC paneb tugeva löögi, Tamme saab selle käed alla, saab ka ise rünnata. Klavski soojab palli mängus, Avdeev saab rünnata, aga eksib lihtsa palli mängimisel. Läks tugevalt lööma, oli keeruline positsioon tegelikult Tallinna, võibolla oleks olnud parem võimalus see pall lihtsalt üle mängida ja RTU meeskonna peatreener Raimond Svilde ei ole ka absoluutselt oma mängija sooritusega rahul, aga saarlaste kolme punktile eduseis on nüüd tõsiasi, tuleb esimene tempo, saadakse käed vahele pall mängus, Rauno Tamme lööb palli maha. Rauno Tamme lööb palli maha, läheb ka sinna fännide ette defileerima, fännid annavad talle sealt veel hoogu juurde, loodetavasti ka kõigile teistele oma lemmikutele, igal juhul 19-15 on Saaremaa meeskond saanud neljandas keemis eduseisu ja sinne Braimus Vilde nüüd ohumärke oma meeskonnale leiab, et nüüd on just nimelt õige hatk saarste tempote pisut maha võtta ja oma meestele nõu anda. Ediri Veera ka seal käib oma meestega, ajab Rauno Tammega sõlte juttu. Kindlasti on mehele midagi seal soovitada, aga paistab, et vähemalt käimisel tal probleeme ei ole. Teine kord annab ju vigastus tegelikult tundaga hoopis järgmisel päeval ja usun, et kõik Eesti võrkpallisõbrad on seda meelt, et oleks ju hea, kui Saaremaa meeskond jõuab ja finaali ja saab seal mängida siis üks keikas Pärnuga või Bigbankiga oma täies ja paremas rivistuses. Aga game siin jätkub 19-15, Karklavs ründab, blokk on ees, Harri Palmar, Rauno Tamme, aga läbi nende see pall ikkagi auti läheb. 16-19 on mänguseis RTU poolt vaadates, kui servima läheb nende tempomees Nazarovs. Selline planeerib, aga eksib Nazarovs väga lihtsas olukorras. No jah, vabandust, ei saaks öelda, et lihtsas olukorras, sest et meeskond on ju oli kolme punktiga taga nüüd nelja punktiga, aga oleks pidanud selle palli ikkagi üle toimetama, nii et lubamatu eksimus. Harri Palmar paneb nüüd hea ja tugeva servi, lätlased ei saada vastu võetud ja saarlastele kontrarünnaku võimalus, Rauno Tamme paneb seal, hoiab Karklavs selle mängus, blokk peab saarlastel, ei, pall mängus, Pukitis lükkab selle üle, Tamme ei saa ka rünnata, jalg seal tegi mingit sirkust, aga pall üle, nüüd uuesti blokk, on selline pikem pallivahetus, Karklavs saab rünnata ja ründab väljaku piiridesse, näitavad kohtunikud, nii et ühe punkti mängivad lätlased selles olukorras tagasi, 17-20 ja nende poolt vaadates, kui sidemängija Vissotskis läheb servima. No, väga vajalik punkt oleks olnud saarlastel see kätte saada ja siis oleks eduseis olnud juba, ei tahaks öelda turvaline, aga päris soliidne. Aga mis eelmisel korral ei õnnestunud, on võimalik nüüd tagasi mängida, tuleb sealt serv üle. Rauno Tamme saab ise rünnata, lätlased said blokki ette hoiavad mängus, Vissotskis tõstab siia Andreevsele. Avdeev selle ei tulnud ka välja, Saiks tõstab, ei tule järjekordselt, ei saa tagant korralikult rünnakut üles võetud, nüüd Avdeev ründab auti, aga siin kas oli saaraste blokk, lätlased näitavad kõigu meeskonnaga, et oli saaraste blokk, isegi Raimond Svilde näitab, et kuidas, sest nüüd kohtunikud ei näe, no oli blokk, saarased tunnistage, ei,
Saarema mehed ütlevad, et puudet ei olnud, punkt on tõsiasi 21-17, no ülimalt oluline punkt praeguse Saarema meeskonnale, kui nüüd oleks Läti meeskonnale õnnestunud punkt saada, siis oleks olnud vahe juba kahe punktiline ja selle pealt annaks veel mängida. Hetkel on siiski Saarese tees 21-17, siin Põlluärde taas servimas. Paneb hea tugeva serve, puukitistub selle vastu võetud, tuleb siin Karlovski selle, ai, Rannu Tamme ei jätta ka pall mängus, raskustel koivad saarlased seda palli, Karklov saab uuesti rünnata ja nüüd kasutab diagonaalründaja oma võimaluse ära, blokki korralikult ette ei jõuta panda ja väga ilusa ründelöögiga Karklov selle olukorra lahendab ära. No, vaatame, kas Urmas Tali võtab aja maha. Nii ongi, 18-21, et nii Urmas Tali omakorda tunnetas situatsiooni, et mine tean, et lased äkki saavad oo üles ja võivad selles skeemis veel murrangu välja mängida. Igal juhul Artis Saiksil endal seal kõige rohkem rääkida ja võibolla ka oma nurgameesti juures on seal Tammele ja Jalale. Loodab nende peale. Publik ka siin on Saarema lasknud üle Tartu Ülikooli spordihoone kõlama. Lätlastel on nõu peetud, nendel on nüüd võimalus servida. Vaatame, kes servihoone taha läheb, on nurgaründaja Avdeevs. Esimene asi Avdeevsil on kindlasti mitte eksida. Paneb tugeva servi, jalg väga hästi täna vastu võtnud ja ka praegu Rauno Tamme paneb selle palli läbi bloki auti. Karklov seal jälle vaidustab, et läks läbi antenni, aga kohtunud Kristo Transoni silmes kõik toimus ja punkt on tõsiasi, nii et 22-18, 4 punktiline edu ja 3 punkti minna. Rauno Tamme servimas, vaatame, mille ta oma arsenalist välja valib. Paneb tugeva servi, Pukitis saab selle vastu võetud, Abolinč ründab, aga ründab siis Danila Saiksel üritsid küll blokki ette panna, aga piki piiri korralikult Abolinč lööb ja oma võimaluse kasutab suurepäraselt ära, kui servima läheb nüüd Zavarotinč. 22-19 Saarema poolt vaadates, 19-22 RTU poolt. Danile saab selle vastu võtud, Saiks annab Helar Jalale, jalg paneb sealt, paneb blokki, et kuidagi aeglane oli see, et Saiksi tõste ja lätlastel oli väga lihtne see rünnak seekord läbi lugeda ja blokk Helar Jala ees oli tõsiasi, nii et 20-22 püsib Ertu, püsib hammastega kinni selles mängus ja võimaluses see nii otsustav game nende jaoks võita. Danila võtab vastu, nüüd jalg ründab läbi blokki, blokist pall audis ja 23. punkt on Saarema meeskonnale teenitud, 23. punkt on käes. Kaks veel minna, aga oi kui valusad punktid ja kui rasked need selles kohtumises on välja teenida. Mihkel Danila servijoone taga, teame, et Mihkel Danila on hea ja terav serve, mees on paneb vahel ka väga häid asjasid, aga nüüd napilt pall auti. Tahtsin siin juba kiitma hakata, aga midagi pole teha, see kord tuleb laita. No, kolmepunktiline eduseis oli, väikese riski võis mees endale lubada, küll aga ei tohi eksimust lubada endale RTU diagonaalründaja Karklas. Ja tulebki tugev serv. Tamme saab selle väga hästi vastu võetud, Saiks uuesti Põlluäärmane tagant viinist ja pall on väljakul maas. 24. punkt Saaremaale, mängu läheb esimene matchpall, Saarema võrkpalliklubi toetajad tõusevad tribüünidele kõik püsti, annavad selle otsustava punkti mängimisele oma meeskonnale veel hoogu, indu juurde, olge mehed nüüd keskendunud, mängige korralikult see nii vajalik punkt välja, 24-21, Artis Saiks paneb servi üle, lätlased võtavad vastu, tuleb esimese tempo ründak. Tamme hoiab mängus, Siim Põlluär, kas kapten paneb? Ei õnnestunud kaptenil seal punkti panna, Nazarovse, Abolinče, ehitalisi talle blokki ette, lätlastele 22. punkt, mäng jätkub sinne Tartu Ülikooli spordihoones, tuline poolfinaal ja Urmas Tali leiab täpselt selle hetke olevat, nüüd kus peab veel omale pisut 30 sekundiks mõtlemisaja maha võtma, võibolla mitte niivõrd enda jaoks, kui meestele pisut rahunemiseks ja las lätlased ka mängija siis, kes läheb servima seal servijooned, aga pisut põeb.
ja nii võrkpallis ju aegalt ikkagi talitatakse, et võetakse vastasmeeskonna servi hoogu maha. Urmas Talil on selle kõigile meestele midagi selitada. Raimolds Vilde loomulikult samamoodi oma meestele. Otsustavad momendid selles mängus on vähemalt hetkel kätte jõudnud üks punkt saarlastel minna. Ja kui see nüüd ära tuleb, siis tähendab seda, et homses poolfinaalis on koht olemas. Aga kõigepealt lätlastelt tuleb serv. Vaher võtab selle vastu Siim Pölloär. Siim Pölloär lööb palli maha. Saarema võidab game'i 25-22 kootamise 3-1 ja tiitlikaitsja on finaalis. Kes tiitlikaitsele vastu tuleb, selle selgitavad järgnevas kohtumises oma vahel Tartu Big Pank ja Pärnu võrkpalliklubi. Kohtumine algab siin kell 20.00. Tulge kohale, elage kaasa. Võrkpall on võrratu ja väga kõrgetasemelist mängu täna siin näeb. Aga kõigile neile, kes sellele kohtumisele Postimees e-vahendusel kaasa elasid, suured tänud ja jääge lainele.